Vieni là, assaggia sto presciutto Ah, non me va Assaggia sto presciutto, ti dico Non me va Assaggia E' un zucchero Ah, ah, il terremoto Oddio il cuore Su, su, dai niente, su E chi sei, quel deficiente tulisse Chi vuoi che sei? Si vedeva che stavo sotto? No, perché, cioè, senti che me sono mentato, senti Allora, praticamente, noi che facciamo? Mettiamo 5.000 tavolini tutti fuori le mura di Troia Allora, i troiani vedono i tavolini E fanno, no, vedi i tavolini Magari li portiamo dentro, facciamo una bella festa Tipo questa, vabbè, insomma, tipo una festa Una porchettata Una porchettata, eh, tipo anche Allora, pensavo, allora, portano Invece sotto ci stiamo noi, che usciamo E li meniamo E conquistiamo Troia E poi, magari Una cazzata, eh Me ne vado? Sì, sì Pezzettino di prosciutto che non zucchero È tutto finito, vai, vai Ok Né niente, né niente Te faccio far un massaggio Te faccio far un massaggio